Para toda la información al instante, Mapuchito Noticias. Trabajando 24/7. Suscríbete a nuestro canal y activa la campanita y dale like. Imágenes, como todos los años, de lo que es la fogata en la Villa 7 de Marzo. Esto lo envió un vecino. Ahí vemos entre otros a Jesús Martínez y a Carlos Larrañaga, que están yendo al lugar donde se va a realizar esta fogata, que repito, se hace todos los años en la Villa 7 de Marzo. Este año no ha sido la excepción y en este momento están concurriendo hacia ese lugar. Sí, le puse. ¡Lucho! ¡Lucho! ¡No frene que te quemo! El tema que tenemos poco.